Ntev los lawm kuv tsis tau muab kuv cov tshuaj no thaij ua si. Hnub no kuv rov qab los muab kuv cov khoom no thaij ib lwm cia saib los yog thaij tso rau peb sawv daws tau saib ua si. No no lawm es kuv lam ua ib lub nyuag me nyuam tsev me me li no los txawb kuv tej khoom rau hauv no. Tsob no kuv yuav qhia rau nej sawv daws hais tias tsob no yog ib tsob tshuaj poj niam zoo nkauj no na. Tos ho muab tis lub npe hu hais tias tsob tshuaj poj niam zoo nkauj. Yog vim yog peb cov poj niam nws yug me tub me nyuam coob coob ces lub cev ntaj ntsug tsis zoo, ces yog muaj tsob tshuaj no coj los noj tiv thaiv ces yuav rov qab ua rau peb lub tsev me nyuam siab, thiab rov qab ua rau peb qhov chaw so siab ntawd nws rov qab zoo ib yam li thaum hluas nkauj. Es yog li thiaj li muab lub npe no coj los tis hais tias tsob tshuaj poj niam zoo nkauj. Tsob no kuv yuav los ntawm kuv ib tug niam tsev na. Kuv nyuam qhuav yuav los xwb, tsis tau ua me nyuam es kuv lam muab tsom tsom li no rau peb saib ua si xwb. Ho tsob ntawm no yog kuv ib tsob tshuaj zoo plawv thiab. Tsob tshuaj zoo plawv no kuv twb muab thaij ib lwm tso rau hauv YouTube rau peb sawv daws saib lawm thiab, tab sis kuv lam muab tso ib lwm no ua si, vim hais tias caij ntuj no los zuj zus lawm es lam muab tso li no ua si. Ho tsob ntawm no yog tsob pwm tshiv qus na, tsob pwm tshiv qus no los kuj zoo zoo tshuaj kawg li thiab. Tsob tom no yog kuv tsob qij tsuas ntsuab, nws tab tom huam ua tau ib co me nyuam kaus li no tuaj lawm thiab. Ho tsob ntawm no yog kuv tsob los hwm kis na. Tsob los hwm kis nplooj tuab na, tsob no zoo zoo tshuaj kawg li. Thaum kuv nyuam qhuav hnov tus ntxhiab tsw mas kuv tsis nyiam thiab tsw tau tsis xim kuv, tab sis kuv cog tau ob xyoos los yog peb xyoos no lawm tus ntxhiab kuj tsw qab kawg li thiab. Peb cog coj los siv ua tshuaj tab sis Cambodia mus rau Nplog lawv cog coj los ntsw laj noj na. Noj nyoos ces nws muaj tsos qaub zem tsawv, yog muab tsau ua thi haus los nws yeej muaj ib tsos qaub qaub thiab. Zoo tshuaj hnoos, zoo tshuaj qhov ncauj tawm tawm, de cov nplooj tsoo coj los npua hauv qhov ncauj los yeej zoo ib yam, ho hawb pob los yeej zoo. Tsob hauv no yog kuv tsob no raws nplooj soob na. Ho tsob ntawm no yog kuv tsob no qij tsuas liab na, es daim nplooj soob soob na, zoo tshuaj hnoos thiab. Cov muaj asthma los muab ua qe noj los yeej zoo ib yam thiab. Los rau sab pem no los kuj yog ib yam thiab. Kuv cov kuab los txhav loj, cov nplooj loj loj ne, tsob no kuv cog ntau ntau no nplooj thiaj me me aiv zoo li no xwb. Tab sis tsob tom no nplooj ntev ntev kawg li no, tsob no na, nplooj ntev npaum nkaus li kuv ib txhais caj npab os. Tsob no mas nplooj ntev li tiag li na. Muab ua qe noj los twb noj tsis tag li, ib daim nplooj no ces xyov yuav ua pes tsawg zaus noj thiaj tag na, ib daim nplooj no na, ntev kawg li na. Ib daim nplooj no mas ntev nkaus li kuv ib txhais caj npab na. Tsob no yog tsob niam lawm ces tsob no tsis tshua zoo heev lawm, vim tias tsob no cog tau ntev ntev los lawm ces nws dam lawm ces muab lub ntsis coj los cog xwb, ces tsob no thiaj zoo li no. Ces los rau tsob ntawm no yog kuv tsob kua txob liab. Tsob kua txob liab no nws zoo zoo tshuaj thiab zoo rau cov tib neeg uas daj daj ntseg es ntshav tsis tshua txaus, ces muab coj los tsau haus thiab noj nyoos los yeej tau. Tsob no lawv ib txhia lawv kuj hu hais tias yog tsob tshuaj es hlab siab hlab ntsws txhaum es muab coj los ua qe noj no. Nyias paub mus lawm ib yam na, ib leeg paub lawm ib yam ces yuav tau kawm thiab. Yam kuv paub nej kuj tsis paub, yam uas no kuv paub los lwm leej lwm tus kuj ho tsis paub thiab. Es peb sib cog kawm tej tshuaj no. Tej niam tsev tej tus siab loj siab dav lawv kuj muab lawv tej tshuaj coj los tsom tsom qhia rau peb, peb kuj mus kawm kawm tau ntau yam ntau tsav nyob rau hauv YouTube thiab. Tej tus lawv siab me me lawv kuj tsis kam qhia ces yus kuj tsis paub. Tab sis ua tsaug rau cov niam tsev uas siab loj siab zoo es lawv muab lawv tej tshuaj coj los tsom qhia rau peb. Ces los rau sab pem no yog kuv cov tshuaj rau qaib, kuv cov nkaj liab na. Peb tsob ntawm no yog kuv peb tsob nkaj liab na, cov tsis tseem nkaj liab Hmoob es nyob teb chaws Nplog, cov laus cog cog. Cov no thiaj tsis tseem cov nkaj liab uas thaum ub cov laus cog cog es cov laus ib txwm muaj noj muaj haus nyob rau teb chaws Nplog na. Ces los rau tsob tom no nws kuj yog tsob es nkaj liab Amelikas lawm xwb. Tsob nkaj liab Amelikas no yeej noj tau ib yam nkaus tab sis tsob no noj tsis qab na, tsob no noj ces yog rau ntau ces muaj ib tso iab qhi. Nws yeej noj tau ib yam nkaus tiam sis tsob no noj tsis qab npaum li tsob tsis tseem nkaj liab no na. Tsob tsis tseem nkaj liab Hmoob no nej pom daim nplooj caws caws li no ces thiaj yog tsob tsis tseem nkaj liab Hmoob na. Kuv lam muab tsom tsom li no coj los qhia rau peb sawv daws tau paub tau pom xwb. Tsob no yog kuv tsob tshuaj thab ham. Kuv tsob tshuaj thab ham no xyoo no tsis tshua zoo lawm. Tsob no yog kuv tsob es kuab muaj lwj, kuv muab ib tsob paj qaub coj los cog ua ke rau ces nws ntxoov es tsis tshua zoo heev. Los rau tsob ntawm no kuj yog kuv ib tsob paj qaub thiab tab sis nws yog cov puas puas na, nws yog cov puas puas rau hauv av xwb. Tsob no los kuj zoo tshuaj ib yam nkaus li thiab, xws li cov tib neeg nws nquag nquag mob rwj es tej ntawd es muab daim nplooj tsoo qhwv los yeej zoo ib yam nkaus. Ho tsob pem no yog kuv tsob qij tsuas liab na, yog tsob nplooj loj loj nplooj dav dav na. Kuv muab tso rau hauv lub tsev no xwb ces tsis raug tshav, daim nplooj tsis tshua liab heev, tab sis thaum kuv nyuam qhuav cog ces daim nplooj liab liab heev na. Los rau sab tom no ib txhia kuj yog tshuaj, ib txhia kuj yog paj thiab. Cog ob peb yam sib xyaw ntxaws li no rau hauv lub tsev no. Caij ntuj no lawm ces muab lawv tsawm coj los txawb rau hauv tsev no ua ib lub nyuag tsev me me aiv khuam kab khuam kus li no rau lawv nyob xwb. Cov tom no kuj yog tshuaj thiab, tsob ntawm no yog tsob raws loj no, tsob raws nplooj loj loj no. Tsob no zoo zoo tshuaj heev na cov niam tsev sawv daws. Tsob no zoo kho tsev me nyuam no, uas zoo li cov niam tsev los yog cov peb cov poj niam yug me nyuam coob coob es zoo hais xwb tsis zoo mloog es muab hais mus rau mab sua tug xwb. Zoo rau cov uas lub tsev muaj mob na na, lub tsev me nyuam muaj mob na na es muab coj los ua qe noj los yog muab coj los rhaub haus los yeej zoo ib yam nkaus na. Es kuv lam muab tham tham li no, tej zaum peb cov niam tsev feem coob sawv daws yeej paub paub siv ib yam lawm es kuv lam muab tham li no xwb es tus paub los ho no ceev coj mus kawm, tus tsis paub los ho los khaws coj mus tau siv na mog. Thov nej zam lub txim rau kuv thiab, kuv tsuas paub li qhov kuv yuav ntawm tus tswv es nws qhia rau kuv xwb, es nej ho paub lawm los thov nej zam txim rau kuv thiab. Tsob no yog kuv tsob tshuaj twj kum. Kuv tsob tshuaj twj kum no kuv twb cog tau peb lub xyoos lawm. Tsob tshuaj twj kum no zoo zoo tshuaj rau cov tib neeg es mob yam tes yam taw. Es piv xam li hais tias yus tej yam tes yam taw ntawd nws tsis muaj cov kua nplua nplua yug, yus tej yam tes yam taw mob mob ces muab coj los noj, de cov nplooj no coj los noj nyoos los yeej tau, muab ua qe noj los yeej tau, tab sis qhov zoo tshaj tus tswv cuab uas nws qhia ntawd nws yeej hais tias noj nyoos ces nws yuav pab rau yus zoo tshaj qhov uas yus muab ua qe noj no na. Tsob no yog kuv tsob qij tsuas ntsuab thiab, kuv muab cog rau hauv av nws thiaj tsis huam tsis ua me nyuam ces kuv thiaj li muab nws khawb coj los cog rau hauv lub thoob no lawm es cia seb xav nyeej lwm xyoo nws puas yuav huam ua me nyuam tuaj rau kuv. Kuv nyuam qhuav cog tau muaj ob hlis los peb hlis no xwb ces twb ho no no lawm thiab, ces twb yuav pib tuag tsuag thiab lauj. Cog tau peb tsob ces ib tsob txawb rau sab tog tsev pem, ces ob tsob muab coj los nkaum tshav nkaum no rau hauv no na. Tsob qij tsuas ntsuab no zoo zoo tshuaj kawg nkaus li os cov me niam tsev, es kuv lam muab tham tham no qhia rau peb sawv daws tau paub tau kawm xwb. Tej zaum feem coob sawv daws yeej paub paub nyias yeej paub paub nyias lawm, los kuv lam muab tham raws li qhov kuv paub thiab kuv mus kawm los xwb. Sab tom no kuj yog ib co paj thiab na, tsob no kuv tsob paj qaub na. Kuv tsob paj qaub lawv ib txhia kuj hu hais tias paj qaub xwb, ho ib txhia lawv kuj hu hais tias tsob paj hmab saw nyiaj no na. Kuv muab txawb rau hauv lub tsev no. Sab tom no yog paj tib si no. Es kuv lam muab tsom tsom li no rau peb tau saib ua si xwb. Cov tom no, leej tom no yog kuv cov paj pos na. Kuv lam muab tsom li no rau peb saib ua si xwb. Kuv cov paj pos thiab paj qaub nyob rau sab tom no tag lawm. Ob tsob hauv no yog kuv ob tsob no raws liab na, los yog tshuaj nyiaj choj no. Kuv muab txawb rau hauv qhov qis qis hauv no, kuv lam muab tso tso li no rau peb saib ua si. Ib tsob ces yog kuv li, ho ib tsob ces kuv nyuam qhuav yuav ntawm ib tug niam tsev los xwb. Lam muab tso tso li no rau peb saib ua si. Tus xav saib los ho saib, tus tsis nyiam saib los tsis ua li cas nawb mog. Es kuv lam muab tso li no, es yog nej leej twg los saib los thov ua tsaug uas nej pab saib kuv cov khoom thiab. Ntev ntev lawm kuv lam los muab tso li no rau peb saib ua si xwb. Ua ib lub nyuag me nyuam tsev me me, aiv qaug dab qaug dej no rau kuv tej khoom nyob xwb. Rau qhov hais tias kuv niag thaub tsis pab kuv ua ces kuv lam ua ib lub nyuag me nyuam tsev me me, aiv qaug dab qaug dej no rau kuv tej khoom nyob xwb os. Es nej sawv daws tuaj nrog kuv saib los no thov nej zam lub txim rau kuv thiab na. Zoo li no xwb tiag cov me phooj ywg los yog cov niam tsev sawv daws lam saib ua si no. Peb lam saib laug lub sij hawm laug lub caij lub nyoog, rau qhov peb ib txhia niam tsev los yog ib txhia phooj ywg sawv daws kuj ib ceeb laj nyob li kuv thiab, ces lam muab saib ua si xwb na mog.